N kamina ni n ti bɔhi taali bo ka n tum ka a chɛ ma ka chaŋ ti doli a ni doli bi so maa. O viɛlimi gari ma. O barimi gari ma. O mahila gbuna gari ma. Bee paɣa danji dini n-tu ni paɣa mala ka di kani naŋgbali ni. Ka a ti pirindi o zuɣu niŋ ti ma niŋdi shɛli a ni niŋ ma maa. O balimi gara. O suhu bali gara a suhi. Dagbaŋ kpam mi ni bɛ ni yuri bua shɛli ni ka o ŋmara ŋmara. Lala bia maa pala paɣa so ni yɛn yɛli ka o yɛli labisi ma ka m mini o mali taba ka n ti yɛn yɛli n daŋ ka o yɛli bupia. O malila suhudoo tiri ma. O pala paɣa so hali m mini o yi ti yɛn miri taba shee ŋuni m-bɔra man yi bɔri li ŋuna n-ku nya. O nyɛla paɣa so ŋun ni tooi liri n daashee ka n nyari suhudoo o sani. O sani ka n dɔnda n-tɛhiri viɛnyɛla ka gbihiri viɛnyɛla. N baŋsira ni ka paɣa gbuna zuɣu ka doo boro ka o moosim zuɣu ka doo boro ka o biɛhi bee o ni zaya shɛm zuɣu ka doo boro. Paɣa suŋ zaaha nyɛla ŋun mali saha n zaŋ ti o yidana ka mali saha zaŋ ti o dundɔŋ ni o bihi ka lɛbi role model ka o bihi sa lihiri o ka be. Paɣa ni bɔri binshɛɣu kam doo sani n niŋ li mi zaŋ ti a. Boli pooi ma ka binshɛɣu yɛn pooga. Doo ku tooi nya ka dim mɔŋ o paɣa, dama noli ku tooi dim mɔŋ puli. Di niŋ ka neei biɛɣu yina n-zɔri ginda domin mɔni bahibu zuɣu, ka a bi bahiri mɔni ka yina zɔri ginda bɔɣa a bɔra. Ka dɔgi n-nyɛ li, ka gaafaraatu n-nyɛ li, ka mishinari n-nyɛ li bee wilbaaro n-nyɛ li, ka gorozo style-nim n-nyɛ li. Kom bi bɔri ti yoli, naɣila shɛli n yi niŋ li m bi yɛn niŋ ka problem ninsal kam bi paai pia amaa ti zaa malimi ti maŋa a yɛn yina ti niŋ waazu ti ni a gbunni a paɣa neeli viɛnyɛla.